Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха радиотын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, чэбдик биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллибит мин ыытааччы Индира Сафронова, режиссердар Ольга Степанова, Николай Слепцов, Айдын. Күндү истээччилэрбит оттон үгүс киһи бу бээтинсэни кэтэһэр. Миэхэ оттон элбэх көрсүбүт киһи минник диэн этэр, суруйан даҕаны этэллэр ол курдук Бээтинсэҕэ чэбдик диэн биэрии наһаа үчүгэй, биһиги бу биэриини наһаа кэтэһэбит. Доруобуйа туһудан элбэх сүбэни-аманы истэн, оттон бу туһанабыт диэн этэллэр сөп. Ол курдук бүгүҥҥү биэрииттэн эһиги эмиэ туһаныаххыт диэн эрэнэбин. Билигин оттон бу биһиги били бэйэбит көрдөрүнэр поликлиникабытыттан, балыыһабытыттан атын төлөбүрдээх чааһынай клиникалар диэн бааллар. Бу чааһынай клиника баар буолан биһиги эмиэ ыарыыбыт оттон күүһүрдэҕинэ, ханна эрэ уочарат элбэх буоллаҕына, харчы да төлөөммүт бэйэбит харчы бэйэбит доруобуйабытын көрдөрүнэбит, анализпытын туттарынабыт уонна оҕолорбутун да көрдөрөрбүтүгэр судургу буолар. Онон бүгүн биһиги билсиэхпит Family Clinic ол курдук Family чааһынай медицина клиникатын туһунан билигин билсиэхпит уонна истиэхпит. Биһиэхэ манна үс үлэһит кэллэ. Эрдэттэн сэрэтэн этэбин, Биһиги биэрибит ньуччалыы, сахалыы тылынан барыаҕа. Ол курдук ыалдьыттарым ньуччалыы хаҥарын киирэн бардахтарына, эһиги бука баһаалыста соһуйааххытый сөп. Чотун бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэллилэр. Family Clinic үлэтин туһунан кэпсии, ипси клиника сүрүн бырааһа Татьяна Валерьевна Слепцова, эмтиир чааска сэбиэдиссэйи холбуйааччы Евгений Иннокентьевич Бурцев уонна эндоскопист быраас Радик Алексеевич Степанов ыалдьыттыахтара. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн биһиги бу Family Clinic туһунан билсиэхпит. Онуттан тус бэйэм билэбин, уруккуттан сылдьар клиникам буолар сөп. Туох эрэ маннык ыйытардаах ойполлахпына, туох эмэ консультация түргэнник наада буоллаҕына, анализ да наада буоллаҕына, тутатына тоҕо эрэ билбэппин, Family Clinic кэриэбин сөп. Онно хоруйтараммын били көрдөрүнэбин, туһанабын диэн этиэххэ. Онтон бүгүн эһиги бу Саха сири бүттүүнэ истэр, бүттүүнэ көрөр кэмигэр кэпсии-ипсии кэллигитчи. Бу аҕыйах сыл иһигэр тупсан сайдан улаатан, билигин элбэх киһиэхэ көмө-тирэх буолар бу клиника. Чото бастаан клиника туһунан, клиника туһунан кэпсэтиэххэ. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр уонна Индира, эйиэхэ махтал, көрсүһүүбүтүгэр утары барбыккар. Биһи клиникабыт үлэлээбитэ уже номнуо сэттис сыла барда быйыл. Уонна ити биллэрин курдук быйыл биһиги филиалбытын арыйдыбыт. Саҥа аадырыска уонна саҥа услугалары республика олохтоохторугар билсиһиннэрэ. Билсиһиннэрэбит. Клиникабыт буоллаҕынан улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго услугаларын биэрэр. Көмө оҥорор, медицинскай көмө. Ол курдук биһиэхэ баар инструментальнай эҥин араас исследованиялар, УЗИ баар, электрокардиография баар, холтер баар, суточное мониторирование давления, кардиограммы. Онтон да атын элбэх көрүҥнэр бааллар. Ол таһынан өссө 2022 сылтан биһиэхэ лаборатория арыллыбыта. Ол таһымынан, лаборатория таһымынан уже ааспыт сылга холобур биһиэхэ уже номнуо хеттуонтан тахса тыһыынча исследование оҥоһуллубута. Ити ити былырыыҥҥы эрэ сылга. Вот. Ону таһынан биһиэхэ баар комплекснай программалар оҕолорго годовой медосмотрдар бааллар, садикка киирээһиҥҥэ, оскуолаҕа киирээһиҥҥэ медицинскэй осмотр өҥөлөрө оҥоһуллаллар. Биир күннээҕи диэн эмиэ баар. Ону таһынан вакцинация баар оҕолорго. Бу олус наадалаах эмиэ. Бириэмэнэн суруттаран бараҥҥын, бириэмэннэн кэлэн вакцинацияҕын ылан бараҕын. Туохха да ыксаабакка, уколгун ылан бараҥҥын бириэмэтин кэтэһиннэрэҕин. Оҕоҕун педиатр быраас маныыр. Вот. Ону таһынан өссө баалар элбэх манипуляциялар гинекологическай, лор манипуляциялара уонна хирургическай. Уонна өссө биир көрүҥмүт буолар стоматология. Э, стоматология бар. Стоматология кабинета бар туспа. Уруккаттан бар дуу, хаҥа бар дуу? Уруккаттан бар эмиэ. Ол туһунан билбэт эбиппин дии. Стоматология холобур эмиэ наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Былырыын тыһыынчаттан тахса киһи эмтэммитэ. Өҥөтүн арааһа эмиэ элбэх. Сөп, оны өссө туох баар иккиһин интэриэһиргиирэ. Холобура эһиги ити Петра Алексеева бааргытча адрестаргын этэрэ? Адреспыт куорат центрыгар Орджоникидзе болуоссаттан намной олох чугас Петра Алексеева 11 иккис этээскэ баарбыт. Төлөппүөммүт 40 22 88 уонна 25 48 88. Бу Петра Алексеева 11 дьиэтин телефонун нөмерэ. Сөп, эһиги үлэлээбиккит оччоҕуна номнуо 7 сыл буолбут эбит буоллаҕына, уонна билигин туохтардааххыт ити филиал арылынна. Дьэ, Филиалбыт арыллыбыта саҥа аадырыска. Бу филиал туһунан мин тылы бериэхпин барабын заместителька Евгений Иннокентьевичка. Евгений Иннокентьевич. Кэпсээрэ. Ознакомить можете. Да. Добрый день, уважаемые радиослушатели. Ну, как уже сказали, в феврале 2023 года Family Clinic открыли новый филиал – гастроцентр. Ну, а открытие этого центра, ну, требуется в современных условиях, потому что, ну, патология желудочно-кишечного тракта – это одна из самых распространенных как в мире, так и в республике. Ну, практически каждый, наверное, второй человек имеет какое-либо заболевание. И для того, чтобы провести полноценную комплексную диагностику, поставить диагноз, назначить лечение, вот, подумав и посоветовавшись, значит, был открыт данный гастроцентр. Чем он отличается выгодно от тех центров, которые есть, существуют в Якутии и в Якутске в данное время? Ну, во-первых, это комфортные условия. Во-вторых, это то, что сосредоточено самое современное эндоскопическое оборудование, которое на сегодняшний день имеется в Якутии и в Якутске. Таких аппаратов нет нигде. Следующий немаловажный момент – это специалисты. Принимают очень широкий круг специалистов, начиная, значит, с терапевта, эндоскописты работают у нас очень хорошие, высококвалифицированные. Далее, значит, им предоставляются услуги ультразвуковой диагностики, онколог, маммолог, ну и так далее, акушер-гинеколог. Затем выгодно отличается еще тем, что у нас есть условия для лечения в дневном стационаре. То есть пациент может подойти, пролечиться, прокапаться, понаблюдаться, пройти диагностику и вечером пойти домой. Помимо этого, есть у нас возможность находиться в условиях круглосуточного стационара. Вот. В условиях круглосуточного стационара мы оказываем, ну, как диагностические, так и лечебные манипуляции. То есть, допустим, человек к нам может поступить, пройти подготовку к тем манипуляциям, которые проводят наши доктора-эндоскописты, и пройдя подготовку, утром, значит, он успешно проходит их, начиная, допустим, с анализов крови, мочи, затем, значит, он может пройти ультразвуковое исследование, исследования эндоскопические, и вечером может, переночевав, может пойти домой. Уже с осмотрами всех специалистов, рекомендациями, с диагнозом. Вот таким образом. Также, значит, имеется возможность, как я сказал уже, забора анализов. Анализы более 3000 разновидностей. Вот. Помимо этого, значит, у нас чем отличается наше эндоскопическое оборудование? Очень хорошая, четкая картинка. Возможность вывода этого изображения на большой монитор. И самое главное, это возможность фото и видеосъемки, которую мы проводим на съемные носители, на флешке, и можем передать пациенту. С этими данными он может обратиться уже куда хочет дальше, вот, если есть такая необходимость. Ити наһаа үчүгэй дьиҥинэн. Ол аата буоллаҕынан Ити быраас көрөрө барыта улахан экранынан көстөр. Холобур, урут ФГДС көрөрө буоллахтарына маннык трубканан, харахтарынан быраас көрөрө буолан, билигин бырааһын улахан экраҥҥа көрөр. Ол аата изображениета улаатан көстөр, чуолкайдык көстөр. Уонна өссө өҥө эмиэ уларыйар дии. Үс цветовой режимнаах. Ол туохтарый? Халлаан күөх уонна маҕан өҥүнэн уларытаннар. Именно туора воспаление, кыра туора очаг образование баар буоллаҕына үчүгэйдик көстөр буолар онтон. Кыра именно ранней стадияҕа Ну, көстөр. Одно из направлений, почему еще был открыт этот гастроцентр, это именно онконастороженность. Мгм. Потому что онкология достаточно серьезное заболевание, и, скажем так, у нас в Якутии это очень распространено. Ну, раньше на первых местах был рак пищевода, сейчас выходит на первые места это уже рак желудка и рак прямой кишки. Вот. Как раз современная диагностика и те манипуляции, которые проводят наши врачи-эндоскописты, то есть они не только смотрят, они не только, скажем так, ставят диагноз, они могут взять тот участок измененного желудка или кишечника или пищевода и направляем на анализ. Если, к сожалению, у нас уже несколько случаев подтвердились онкологических заболеваний, ну, то есть люди своевременно приходят. Сөп. Онтон бу телефона адреһа ханна баарый? Федора Попова, 14/7, город Якутск. Төлөпүөнүн нүөмэрэ 26 28 88. 26 28 88. Аха, бу манна кода суох эрийэн кэлэллэр да? Кода суох эрийэн кэлэллэр. Сөп. Ити дневной стационар туһунан кадыр сиһили билиэхпин баҕарабын дии. Хайдаҕа ити? Мен холоро бу билигин чаһасар да оҕобун десакка дьэбин сөп. Онна кадыр эмискечи дневной стационардахпын баҕардахпына тиийэн кэлэбин да эбэтэр эрдэттэн суруттарабын да? Так, ну, халай да? Вот, эрдэттэн суруттарыахха наада. Допустим, он бырааска көрдөрөн, допустим, терапевт, гастроэнтеролог көрөн, хирург көрөн, туохтыыллар, эм аныыллар. Процедурный листка. Ол процедурный лист ылаҥҥын биһиэхэ кэлэҕит. А, процедурный листээх буоллахпына ити дневной стационар. Биһиэхэ да көрүөхтэрин сөп. Эһиэхэ көрдөрөллөр Конечно. Ага. Вот. Онно уже олох комфортный палаталаахпыт. Онно палатабытыгар там үчүгэй орон, туалет, телевизор, Wi-Fi барыта баар. Вот. Онно сытан эрэ система лабын. Сытан эрэ система ылаҕын, укол туруорабыт. Ото онно параллельно онно надо было туохха специалисттарга көрдөрөбүт. Ити дневной стационар. Именно дневной стационар. Оччоҕуна эһиги клиникаҕа тиийэн баран ити ол били бэйэм наадыйар быраастарбар көрдөрөр буоллаҕым. Дьэ оны били укол анаатахтарына, система анаатахтарына эһиэхэ өчө күн аайы били 10 күн тиийэммин доктор көрдөрөр, уколланар системалар буолар. Онно биһиэхэ туох бааллар специализированные программы. Допустим, эти били ковид баар этэ, билиҥҥэ диэри баар. Вот постковидный синдром диэн баар. Оно инфузионная терапия эмтиибит. Допустим, атын программа сахарный диабет диэн баар. Снижение веса, спортивные программы. Раз-раз барыта. Красота, здоровье. Оннук диэн бар. Ити снижение веса ыйааһын түһэрээни тохчейтин сиилетере? Ото ол Билигин бары ол кыһалҕатыгар дьалар буолла саас дии. Хотура хайын буолу. Аха. Аха. Ото ол туох араас-араас туох препараттар. Оно ону человек улучшает метаболизм печени. Он посредством, значит, снижает вес. Ну, получается, олох комплекс барар, капать дает. Минимум 3-5 күн. Э, эрэ. А минимум онно сылдьаллар да. Э, сөп ити наһаа интэриэһинэй эттиҥ дии. Холобур эн сиһилии тохсони таганы холобур бу ыйааһын түһэрэ билэҕин. Онтон били здоровая печень диэн баар этэ. Эмиэ олус туохтаах актуальный соҕус эмиэ. Дьон сылдьарын сөбүлүүр диэххэ сөп. Аха. Ол онно хайдах процедура ааһарый? Онно быар ыраастааһына буолар буоллаҕа дии, боростойдук эттэххинэ. Эмиэ медикаментозная, эмиэ инфузионная терапия, это система. Народ диэтэххэ да. Онно туох баар. Допустим, «Доброе утро» день программа. Ой, ага. Ну, допустим, ким эрэ бырааһынньык кэнниттэн Арыгылаан баран? Ну, арыгылаан да буолан, аха. Биһиэхэ кэлиэн сөп. Хаманык туоҕун ырастата. Били Ырастата. Ырастата туох диэн ааттааччылар же. Ну, детоксикация. Ага. Вот. Эмиэ кэлиэн сөп. Ол үс эмиэ үс туу, биэс күн. Ага. Системалар. Ага. Прямо олох эттэххэ, буквально на глазах люди выходят из состояния. Ото ити процедураны оннук кымаккара бу турар бэйэбит барыахпытын сөп эбитэр хайан да аһаан сиэн баран. Вот, ол еще Татьяна эппитин курдук туох баар, здоровая печень диэн баар. Ол оннукка сылдьар ордукта чоҕона. Элбэҕи сыалаҕа арыылааҕы сиэн баран. Биһи туохпут аһылпыт барыта туох дии. Отон онну күн ахсын аһыыбыт, онтукпут барытын сыаҕа ыһаарылыыбыт да, аспыт барыта сыалаах, ол иһин оччо бу маннан аллаах здоровая печень диэн программа бар да. Дьэн тэрээһинэйбит, күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит олох өйдөөн кэбиһиҥ, бу курдук араас процедуралар элбэхтэр Family Clinic-ка 26 28 аҕыс ти бу нүөмэргэ эриэҥҥит суруйтараарыҥ 26 28 аҕыс. Сөп, онтон бу миэхэ аттыбар эндоскопист диэн хэп Радик Алексеевич Степанов. Эндоскопист это туох үлэтэй, что за врач, манык туох киэнэй? Аха, мин хаҥас тибин холбура. Ну, врач-эндоскопист – это врач хирургического профиля, который с помощью эндоскопов, ну, проводит исследования, да, либо смотрим мы желудок, кишечник. Ол били экраҥҥа көрөллөрө да? Ага. Смотрим. Иһиттэн көрөр. Ну, оцениваем состояние слизистой оболочки, желудка, кишечника, выявляем различного рода язвы, эрозии, полипы. Если надо, берем биопсию на гистологическое исследование, выявляем различные полипы, да, вот, язвы. Если надо будет взять гистологию, берем. Вот, также проводим, в нашем центре есть электрохирургический блок, мы проводим полипэктомии. Ол тугуй? Лата уолна искэҥҥэ операцияланаллар. Быһаналлар. Выявляем вот раки на ранних стадиях. Да. Для этого у нас есть очень хорошие аппараты ну, с очень хорошей картиночкой. Выявляем, берем биопсию. Оччоҕуна эндоскопист диэн оннук эбит да. Ото бу аппараты новые диэн какого года оччоҕуна? Хас? Былырыҥҥы. Былырыҥҥыттан бааллар, саҥалар диэн буолаллар дии. Саха сиригэр Суохтар оннуктар. Суохтар. Эһиэхэ бу Family клиника бааллар. Сөп, онно эндоскопист быраас олох күн аайы үлэлээн тахсаҕын да чоҕуна маннык туох күн аайы операция баар да эһиэхэ холобура? Да, каждый день мы проводим исследования, выявляем вот полипы, удаляем. Саха сиригэр төһө элбэх киһиэхэ баар эбитий оннук? Ну, Полипов сколько? А, полипов. Ага, именно выявление Ну, полипов, я, мы, допустим, начали работать с февраля месяца, и на моей практике очень много полипов стало. Мгм. Эмиэ Туохтан тахсар инник? А? Туохтан тахсар ол? Это различные заболевания, да, воспалительного, из-за воспаления, из-за хеликобактерной инфекции, вот в основном тоже бывает. Берем анализы на хеликобактер, сразу же выявляем и направляем к гастроэнтерологу. Гастроэнтеролог уже делает назначение. Если будут какие-нибудь эрозии, язвы, после лечения пациент к нам подходит на повторный осмотр. Ону маннык айахха уган да? Ага. Трубканы- Улахан ба били былыргы Трубканы- трубка билин да буоллар или хиннебде да трубка? Билигин В нашем центре, ага, вот есть ультратонкие аппараты. Смотрим мы детей, как и взрослых. Ну, бывает у людей очень выраженный ротный рефлекс, да? Мы проводим ультратонкими аппаратами. О, о, эндоскопа баар, э? Олох бу туох курдук. Провод курдук. Да, шнур провод курдук, ага. ага. Барта көстөр, ага, үчүгэй баайтык. Ага. Ону оҕолор куттаммакка хатан берелер да? Таллар, ага. Онно биһиэхэ өссө биир туох баар, биир фишкабыт диэххэ. Медикаментозный сон. Сонда. Ага. Ага. Ити олох Не то что болезненная, неприятная процедура была, дии. Бу угааһын, трубка. Трубканы угааһын. Вот. Оно туох услуга баар. Сөп, аха, бу туһунан кэпсэтиэхпит. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, билигин рекламаҕа тохтобул буолуоҕа. Ол кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Дьотон бу иһиттибит, олус элбэх процедура баар эбит. Онон Family Clinic хоруйтарыхата баара буоллаххытына билигин ыксаабакка 26, 28 98 диэн нүөмэргэ эрийиҥ. Реклама кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин биһиги Family Clinic туһунан кылгас роликта көрүөххэ. Здоровье ребенка требует повышенного внимания и индивидуального подхода. Для наших маленьких пациентов мы создали самые лучшие условия пребывания в нашей клинике и разработали программы прикрепления так, чтобы было удобно родителям. Преимущество наших программ – это слаженная система обслуживания и команда опытных и востребованных врачей. В рамках программы прикрепления вы получаете полный спектр необходимых услуг: личного педиатра с онлайн-консультацией, разработку индивидуальной медицинской программы и плана наблюдения, консультации детских специалистов, лабораторные анализы и инструментальные исследования, лечебные процедуры, массаж, консультация по детскому питанию и уходу за ребенком, запись на прием в удобное для родителей время. Никаких очередей. Все за один визит. Ваш Family Clinic. Дьэ, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй, олох били киһи ити рекламаны көрөн баран тиийэн көрдөрүөн эмтэниэн баҕарар дии. Оттон маарын ити сон диэн утутар утутааһын туһунан кэпсээбиппитчи. Бу туһунан салгыы кэпсээ эрэ. Утутабыт онтон? Онтон эти процедура туох не самая приятная была, дии. Били маннык куртахха, эми айахха туох ол трубка бар. Трубка барар, аха. Вот, оно туохтары Утута маннык уколлаан утутаҕатты или эбэтэр маннык? Туох турарабыт, канюля турарабыт. Онна канюля. Вот венаҕа. Онна препарат беребит. Киһи утуйар. Ол бириэмэтигэр бу врачпыт, эндоскопист бэйэтин манипуляциятын оҥорор. Бардын көрөр, при необходимости туохтыыр, били биопсиятын ылар, прижигайдыыр, инин хээкэйдиир. Ол бириэмэтигэр там длительность 15 мүнүүтэ. 15 мүнүүтэ ол бириэмэ киһи утуйа сытар. Процедура бүттэ, киһи уһуктар. Уже препарат биэрбэппит, киһи уһуктар, бүттэ. Онно кыратык сытан баран, час аҥаарайын буолан баран уже дьиэтигэр барар. Онтон холоро эһиэхэ төлөбүрдээх буолар буолааччы тентики барда же. Очо утутар ыйын буоллаххытына эбии төлүүгүт. Эбии. Ол гама утуйар үчүгэй буолуоттан. Конечно. Ыарыыта бире куһаҕан баа буолааччы дьорот. Мин урут көрдөрө сылдьыбытым кыра сылдьан, ону өйдүүбүн. Сөп. Чэ билигин төлөпүөн кэллэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Алло, дорообо. Алло, үтүө күнүнэн. Хандабан дорообо, ха. Передача Индира Олеговна, уонна ыалдьыттар, студия ыалдьыттарын Татьяна Валерьевнаны, Евгения Иннокентьевна, Радик Васильевич эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан, Сандаман Дьяконов. Дьэ, эдэр клиника эбит. Онон бу саҕалаабыккыт кэрэхсэбиллээх. Ордук үлэлиир студент, уонна тыа дьоннор барахсаттар биир инник иллэҥэ суох хаһаайыстыбалаах дьоннор буоллахпыт дии. Инник этэн туран дьэ боппуруостар киирэбит. Тыа дьоннорун көрөҕүт дуо? Уонна туох докумуоннары ирдиигит? Флюорография иһин диэн ирдээччилэр. Онтуга буола бар дииллэр, бүттүбү. Ити бастакы боппуруоһу. Иккис боппуруоһу. Дьэ харчы боппуруоһа. Дьэ. Дьэ этин эрэ. Сүрэҕи түһэри, УЗИ, уонна очоҕоос. Дьэ уонна бу кырдьаҕастар барахсаттар тыа дьонноро харахпыт мөлтөх. Ол сыаната уонна катарактаны эпэрээссийэлиигит дуо? Ити комфорт олох условията наһаа үчүгэй эбит дии. Итинник клиникалар наадалар билиҥҥи үйэҕэ. Махтал. Дьэрэ тыа дьоно били темир хоруйтаран кэл. Тохтоо төлөпүөнү иккис төлөпүөн кэлбит эбит сөп ылыахха. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо, ха. Маннык ыйытыылаахпын, биһи дэриэбинэттэн көрдөрө тиийдэхпитинэ сразу стационарга ылаҕыттыы эмке. Чэ билин болҕойон истээр дии хоруйдуохтара. Аха, дьэ бу тыа дьоно эрдэттэн хоруйтаран кэлэбит туу диэбиттэр, эбэтэр кэллибит талаҕат туу диэбиттэр, стационарга ылаҕыт туу диэтилэр. Ата туох лучше туохтан телефоҥҥа телефонунан телефонунан хоруттаран баран кэлиэххэ сөп. Отон лучше сөп. Отон кэлэххитин отон ылыахпыт место баар. Бу сүрбалта сүрбаҕа саҕан аска маннык кэриэннэр. Аха. А маннык аны сыанабыт дьи холобура бу харчы өттүтүгэр диэбиттэр УЗИ сүрэх киэнэ очоҕос харах катарактаны пресселикте диэбиттэр. УЗИ сүрэх киэнэ бар. Очоҕос диэн ити буолана суон оһоҕоһо тэбитти биһиги. Олата толстая кишка. Бу манна буоллаҕына биһиги колоноскопиянан көрөбүт ити. Уонна прямая кишка диэн ити Эн көрөҕүн да? Колоноскопия. Ол ровно оннук же процедура. Холобур бу куттаҕы айаҕынан киирэр бит буоллахпытынан суон оһоҕоско кэннинэн киирэр буол. Эмиэ оннук же үчүгэй баайы саҥа аппарат, эмиэ барыта экранынан көстөр улахан буолан, эмиэ оннук же манипуляциялар оҥоробут. Биопсия, операция малай. Отон сыаната хаһай прайс баар да биһиэхэ манна билигин? Сыанатын буолана чопчулаан эһиги төлпүөн нүөмэринэн билсиэххитин сөп. Ити пипи курдук сүрбалта сүрбаҕа саҕаһуон аҕыс. Сыаната буолана араас буолар. Тухтан тутулуктаах идея. Тутулуктаах буолана биопсияттан, биопсиялаах буолана эбиллэн биэрэр. Ити утутардаах буоллаҕына эмиэ биллэр. Аны туран өссө биир баар услуга два в одном диэн. Ол аата иккиэннэрин сразу оҥоробут. Бу эндоскопию, гастроэндоскопию уонна колоноскопию. Эмиэ тоже во сне можно. Онно утуйара эмиэ отдельно төлөнөр. Оно комплексно ыллаххына чэпчэтиилээх буолар. Харчы бар буоллаҕына, били тугу барытын көрдөрүөххэ өһөп диэн буолар былаажба тачааһынай клиникаҕа дии. Аха, сөп онтон буллаҕына туох этэй харах өттүтүөр баар да быраас? Харахха быраас бар. Хомотуох иһин биһи катаракта операциятын оҥорбоппут. Бу арый специализированный медицинская услуга болар была ди. Это офтальмологическая клиника бар. Офтальмологическая. Өссө төлөпүөн кэллэ көрсөбүт. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Бу Матрена Алексеевна диэн нам олохтооҕор ийэбин. Аха. Бу куоракка бастакы гастроцентр арыллыбытын наһаа үчүгэй эбит. Аха. Урут да билигин да бу поликлиникаларга наһаа эрэй көрөбүт квота толуон иһин көстөн бербекке бу ис жүз сыырылаахтар наһаа эрэйдэнэбит. Дьэ онно бу боппуруоһум диэн ФГДС туһунан ыйытыахпын баҕарабын. ФГДС? Аха. Эти ФГДС онкология ыарыыны ранний стадиятыгар быһаараллар дуо диэн ыйытабын уонна биопсия ылар буолтана примерно хас күнүнэн биллэрий? Биопсия диирдэ. Сөпчэрэ. Ага, ну, в нашем центре проводим нам гастроскопию и выявляем вот различные, различную патологию, как пищевода. Да? Ну, вообще гастроскопия – это осмотр, делаем мы пищевода, желудка и 12-перстной кишки. Если что-нибудь выявляем, берем биопсию. Ну да, вот частота вообще... Скольких дней? Скольких дней, да, биопсия Результаты. будет готова где-то от недели. В среднем где-то 10 дней. От 7 до 10 дней. Сөп, өссө төлөпүөн бар бүтте да, хоруйдаан бүттүгүт да? Өссө Тоҕо тоҕо документ туһунан Алло, ыйыппыттар дорооболорун. ити. Аха, чэр өссө кэллэ. Алло. Алло, дорооболорун. Аха. Дорообо. Анна Николаева Уус-Алдан Бороҕонтон эрийэбин. Бу мин клиника аһыллыбыт диэн телевизорга көрбүтүм уонна ватсапка аахпытым. Олус наадалаах клиника аһыллыбыт диэн ити үлэһиттэргэ бараларыгар эҥэрдэ. Только мин ыйытыым буоллаҕына ити колоноскопия диэн оһоҕоһу көрөргө туох обследование барарга киһи наһаа куттанар ээ. Бу процедураны процедура современный аппаратка хайдах барарын сиһилии кэпсиирдик буоллар. Уонна киһи куттаммакка үчүгэй настройдаах кэлэрин курдук ол обследование барарга колоноскопияҕа. Уонна төһө өр буолар диэн. Сколько занимает колоноскопия, метод исследования и как подготовиться к нему? Вот вкратце. Мгм. Психологическая Ну, вообще больше колоноскопия, да, это осмотр толстой кишки, ну, как бы обобщенно так сказать, да. Ну, там очень много отделов. Это прямая, сигмовидная, ободочная кишка, купол слепой кишки. И заходим мы в терминальный отдел подвздошной кишки, то есть тонкую кишку. По времени, да, по времени занимает процедура, ну, в среднем минут 30. Сейчас есть у нас, ну, раньше как готовились к колоноскопии, это делали клизмы. Пациентам как бы и дома, наверное, неудобно, да, самим делать клизмы. Сейчас у нас есть много препаратов, да, есть Фортранс, есть Мовипреп. Вот человек принимает эти растворы и кишечник так готовится. Очищается. Очищается, ага. Антон? Ну, все. Онтон кэллэҕинэн били консультация курдук психологическая Да, ну, подготовка. к нам в поликлинику могут прийти пациенты, допустим, да, на консультацию к врачу-эндоскописту. Я могу, ну, объяснить, рассказать, да, как вообще процедура проходит. Радик Алексеевич үчүгэйдик сиһилии бастаан кэпсэтэр, ыарыһаҕы кытта, уоскутар, ол өттүнэн били арый ыарыһах уоскуйан, өйдөөн, бу тугу гыныахтаахтарын, бу кэнтэн туох буоларын игин барытын баһаран биэрэр. Ол иһин били спокойно үчүгэйдик киирэллэр ыарыһахтар. Отол утутардаах эм буллаганы сөшөй буллага ди. Аха, документ туһунан эпиппитчи. Туох документ нааданы диэбиттэр. Докумеҥҥа буоллаҕына паспорт, паспорт надо буоллаҕа. Тон бэйэтэ бу чопчу киһи диэн көрдөрөр гына ди. Сөп төлөпүөн бар дуу? Аха. Хохта. Аха, ти тугара ыйталлар, ону төлөпүөн ыйталлар быһалаах сөп. Чара онтон төлөпүөн кэллэ да. Аха, чара алло. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Дьэ хойутаан холбонон бырастыгынан аккытын билэктээбэккэ хаалаалым, маннык тыаттан эрийэбин. Хаҥалас. Ити харах туолгар туохтугун. Ити үнүрүн тахханнар Горнайга дуоханнар харах туохтара сүүс хас операцияны икки күн иһигэр оҥорбуттар диэбиттэрэ. Онтон ити уочаракка киирдэхпитинэ дииллэр күҥҥэ биир икки дуучанны кылгас хаһан эрэ кэлээр диэн буолар катаракталаахтар генер. Ону хайдах ити аата балыыһаҕа аҕыйах операция оҥорор, оттон тыаһырыгар таххан күҥҥэ сүүсчэ кэлиини оҥорор курдук буолан таххаллар. Хайдах Ким ити аата? оҥорбутуй Оннук информация билбэт буоллахпыт. Ону оһуох Бэйэ ону билбэппит, сөп, онуттан Атын балыыһа. Аха, атын балыыһалар буллаа, ону 2ГИС-ка нүөмэрдэрин булаҥҥын эриэҥҥин ыйытаар сөп. Аха, чэр онтон биһиэхэ туох чен бар дьөссө бу төрөппүттэргэ эмиэ консультациялар игин диэн бааллар эбитчи бу мин кырдьык маннык оонньутуох тебин оонньутуох тем бу диэн өйдөөтөххө маннык туох эбит төрөппүттэр биле ханнык клиникаҕа хартыытын диэтэх фэмилига хаджыппыт игин дииллэр диэ ити оччоҕуна били саҥа төрөөбүт оҕолордоох ийэлэр төрөппүттэр ыксаатахтарына эһиэхэ барахтарын сөп да Итата эми хоруйтарандар дуу хайдах ту или пропискалаах буолуохтаахтар дуу туйдоҕо хаҥа олоохчоннор. Ити прикрепление годовой диэн этэҕин быһылаах дии. Ити буолатына программа программа ыланнар, бэйэлэригэр сөптөөх программаны таланнар ылаллар. Онно киирэр буоллаҕынан туох баар өҥө оҕоҕо наадалаах биир сааһыгар дылы сааһыттан көрөн по приказу Минздрава биитэр бэйэтин баҕа анаатынан өссө бии туора эбээн ханнык эрэ услуганы эбээн хайыахха сөп, киллэриэххэ сөп. Онно буолаанан быраастар киирэллэр, узкой специалисттар, биир быраас педиатр ананар, именно бу оҕоҕо диэн. Уонна индивидуальный график вакцинации диэн оҥоһуллар. Ол аата бу оҕо доруобуйатыттан көрөн, сааһыттан көрөн, хаһан ханнык күҥҥэ вакцина ылыахтааҕа барыта индивидуально оҥоһуллан таһаарыллар. Оны те онлайн ведение диэн эмиэ үчүгэй баҕайы. Ол аата буолна эһиги туох эрэ вопростаах иһин буоллаххытынан сразу бырааска суруйан ыйыталаһыаххытын сөп. Ити программа иһэр киирэ сылдьар. Дьиҥинэн наһаа үчүгэй программа. Наһаа актуальнай, наһаа туһаналлар төрөппүттэр. Оттон мин хайдах эрэ билигин маннык бэйэбин буоларан эрэн туох бэйэбин көрөөччү дуу, истээччи дуу курдук хананным сөп. Уонна хайдах эрэ эһиги тускутуна маннык Family Clinic сайт игин бар да? Сайт бар. Аха. Қалар бандык сайколар омун били бандык аттар специалисттер аттарын били көрө көрөбүн бандык ханна барарбын, кахан барарбын, талыхпын еген багардым жечогона. Сайт аты ким дени? Family Clinic Family Clinic ЕКТ ден. Сепонон күндү көрөчербит, күндүс тәчербит, кыржыктааны багар эһеге туагара билген ыксаллах кыһалгаан хыжыр боллаккытына, ханна бастан тиеккытын билбеп боллаккытына Family Clinic сайтыгар киреңит, оннотон надалах специалисттерге суруйтарын. Рак желудка дебикке дербиле куртах бу рак упсина нахал бәтеже ити тохтан үскүрү ити дакастана иликту дакастаммыта ду упсинан тугуй. Эһи бәға тоттон бу медицина эйгетигер үлелер жон быһытынан тохтяханыгы дейне. То Тере рак желудка диэн холбара индик бар булаачы бата элбак киһиге жарбытты билигинди бәға теттигит жонуктар баалар диэн. Аспытыттан хылтан боло да? Рак желудка диэн тухти. Самое главное, эрде булуллуон надо кини. Онтуттан тутулуктаах. Холобор рак түөт стадиялаах эбит буоллаҕынан, ранняя диэн алаата бастакы, че мутаатар иккис стадиятыгар булуллуон надо. Оччоҕуна били эрде көрүллэн эрде оперативное лечение, консервативное лечение, химиотерапия бараннар түргэнник үтүөрэллэр. Все. Онтон ити ары койут булан кэбистэхтеринэн үс төрдүс стадиятыгар онно көмөбүт уже ыарыыр. Вот. Ол иһин биле эрде билер болар. Эрде көрдөрүнү канада. Ди Всемирная организация здравоохранения этеринен орсайынан ФГДХ. Хэпче халгы истиэхпит, билиэхпит билигин рекламаға тохтобул бүтэһик түһүмэхпитигэр эме биһигиннин бирге боларың онна эһиги бүгүнгү бериттен элбэҕи билиэххэ тиҥэрениэххит тиэн эренэбин. Билигин суруйтарыххытын баҕарар буоллаххытына сүрбалта сүрбэ аҕыс аҕы хунаҕас тиэн Family Clinic каян даҕаны эрие хылдьаарыҥ. Көрсөхпүт рекламаға тохтобул кэннэ. Күндү көрөөччүлэр, күндүс тээччилэр эһиги биһигинниин бирге буола олороргутугар биһиги махтанабыт. Дьоттон билигин салгыы видеороликты көрүөххэ Family Clinic же саҥа филиал туһунан сөп. Впервые в нашей республике открывает свои двери Центр профессиональной эндоскопии и гастроэнтерологии «Гастроцентр». Мы предлагаем нашим пациентам лабораторные анализы, колоноскопию со сном, ФГДС со сном, ректороманоскопию, УЗИ, консультации гастроэнтеролога, колопроктолога, онколога, маммолога. Качественная подготовка к эндоскопии без боли в условиях дневного стационара – это лучшее решение для тех, кто ценит свое время и комфорт. Укрепление и сохранение здоровья каждого – это приоритетная задача гастроцентра Family Clinic. Олег Беляев олох конохотан эмтеммит тугуйду. Наһаа үчүгэй реклама. Сепити курдук оттон бу фили саҥа филиал гыдыгар эми үлэ хамнас көстүөр көр буллаҕа ди. Наадыйар дьон кэлэн көрдөрөн эмтенен бараллар. Сүрбалта сүрбаҕа саҕа хунаҕы сериен барыңа тоттон сихили ханнык специалистке наадыйаргытын этериң, оннотон суруйтарарың сөп. Жото салгы биһиги марын этениспитин диэн реклама тохтобул иннинэ. Всемирная организация здравоохранения этеринен киһи төрдөн сааһын кэнниттэн гастроскопияны, обитер бу ФГДХ, видеогастроскопияны сыл айы барыахтаах. Төрдөн сааһын кэннэ сыл айы Сыл айы барыахтаах. барыахтаах. Колоноскопияны раз в 5 лет, олата 5 сылга бидде барыахтаах колоноскопияны. Ити буолна атын сирдерге Азия түгер основном Кореяга, Кытайга ол барта туханыллар. Кинер сыл айы бараллар баратын. Колоноскопияны 2 сылга бидде бараллар. Сөп олата доробиларын әрдеттен көрінәлер булаажыбыт да. Профилактика жанаттанар. Би хиттахпытна соһоя соһоя. Сөп. Чонан төрдөн састаахтар төрдөн төнүһэлэр кытаатын төлөпүөн бары бит биһиэхэ манна көрсөбүт. Алло. Добрый день. Дороба, ха. Ага. Вопрос переходим, да? Ага, береган. Вот в 2019 году я проходила обследование, да, вот в Южной Корее. И тоже вот прошла гастроскопию, колоноскопию. И обнаружили у меня полип в толстой кишке. И сразу убрали. И вот я хочу спросить, да, через какое время, если я прошла в 2019 году, через какое время мне нужно еще пройти гастроскопию плюс колоноскопию? Сөп. Махтал эсе бар да? Ага, өссө телефон бар эбит көрсөбүт. Алло. Алло, дарабаларым. Дороба, ха. Мен Туох диэн боппуруоһу ыйытааргынабын. Бу атах тобук ыарыыта наһаа элбээтэ. Тобук. Бу кырдьаҕастар иҥин эдэрдэр да син ыалдьаллар. Ону холобура варикоз диэн ыарыыны эмтиигит дуу уонна тромбо варикоз диэн эмиэ баар эбит барда. Биһиги тобук холобура мин бу тобукпун токурутаары гыннахпына олох көннөттөрбөт. Быһыыта суох быһыылаах. Тромба диэн туһа. Сөп. Чэ, ити олох соҕуруу Кореяҕа баран өссө бу көрдөрбүттэр эбит. Онтон билигин? Ну вот, ага, ну, как бы раньше, да, ну и сейчас вот многие вообще население наше выезжало, ну, за границу, да, вот, особенно в Корею, вот на комплексное исследование. Это вот гастроскопия, колоноскопия. Все это тоже делается под сном. Вот сейчас в нашем гастроцентре тоже вот впервые, наверное, в республике в таких комфортных условиях, да, в медикаментозном сне мы начали проводить и гастроскопию, и колоноскопию. Ну, вот как женщина спрашивала, и в 2019 году при колоноскопии выявили полип. Полип сразу же удалили. Мы тоже так же все делаем, удаляем, берем на гистологическое исследование, направляется материал у нас в Москву. Вот, на протяжении там 70 дней результат отправляется нам обратно, мы вызываем пациента, я уже с ним, ну, консультирую, да, удалять там или не удалять. А там вопрос был в том, что когда ее можно повторно подойти? Повторно, да, ну, по-хорошему, конечно, надо было на следующий год, да, раз в год проходить колоноскопию. Ол аата билигин уже Кэлиэн сөп. Кэлиэн сөп Да. буолла дии, аха. Сөп. Онтон бу тобук Биһиэхэ холобур кэлиэн сөп, урукку ол ынара барбыт видео тугун иһин бартын биэрбит буоллахтарынан эмиэ ол флешкатын илдьэ. Урукку көрдөрбүтүн Аха, урукку документтерин көрдөрбүтүн, дьэ. Аха, ону тэҥнээн көрөммүт ол. Эмиэ вывод оҥорор буоллахпыт дии. Сөп. Ото бу тобук ыарыытан аһал бэйэтэ дьиэни Тобук эмтиигит тэһиги? ыарыыта ити наһаа үчүгэй вопрос, артроз биһиэхэ травматолог ортопед үлэлиир. Ити Family клиника, которая по адресу диэххэ Петра Алексеева 11 аадырыспытыгар. Травматолог ортопед буоллаҕынан плазмотерапиянан дьарыктанар. Ол аата? Ол аата ауто кровь ылаллар, киһиттэн бэйэтин хаанын венатыттан ылаллар, центрифугируйдуулар, уонна төттөрү ити ыалдьар суставыгар дуу, ыалдьар сиригэр дуу биэрэннэр үтүөрдэллэр. Бу маны оҥорор травматолог ортопед, хирург быраас, уонна ревматолог быраас. Наһаа үчүгэй терапия. Бу терапияны вообще ити московскай быраас, российскай биһиги коллегабыт арыйбыта. Ким диэн? Ренат Ахметов диэн. Ренат Ахмеров арыйбыт метода. Аха, олус Туһалыыр туһалаах, да? олох туһалыыр, аха. Ити тобук ыарыытыгар туһалыыр Ити диэн тобук да? ыарыытыгар, тендинопатияларга, ол аата сухожилие ыарыытыгар, сүһүөх ыарыытыгар. Наһаа интэриэһинэй. Сөп. Онтон варикозка туох баарый? Варикозка уонна кини ангиохирурга сылдьыан наада бастаан. Ангиохирург биһиэхэ суох. Флебологка диэн этэ. Аха, варикоһу оннук эмтииллэр сөп. Дьэ, наһаа үчүгэйбит оттон бэрэ бу хас очо филиалланныбыт иннигэн бу бэйэм букуллаарыгынным. Петра Алексеева Икки адрестаахпыт. Сүрүн бастакы головной балыыһабыт диэбит курдук Петра Алексеева 11, иккис Иккис этээс. Этээс. Аха. Иккис Онно этээскэ баар. Маннык ол дьиэҕэ улахан баада Family Clinic диэн суруллан турар. Ди Улахан. олох куораппыт киинигэр ити Саха театрын дьиэтэ онно көстөр. Аха. Кыһыл өҥнөөх девятиэтажка тоҕус этээстээх кыһыл кирпииччэ дьиэ. Төлөпүөнүнэн тиийбэт буоллаххытына ол дьиэкэ күүлэйдии да сылдьан үөһэ тахсан регистратураҕа суруйтарыаххытын сөп буоллаҕа дии. Аха, онтон филиалбыт Петра Федора Попова Федора 14 дробь Попова 14 дробь 7. Сөп. Бу манныттан наадыйар дьон бараллар буоллабыт. Бу специалистерге наадыйар дьоннор дии. Эбэтэр ыыттахтарына. Аха, тоны наһаа интэриэһинэй кырдьык урут Южный Кореяҕа, Соҕуруу Кореяҕа баран били эмтэнэр, бу доруобуйаларын билэр эбит буоллахтарына дьэ, билигин манна биһиэхэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар доруобуйаны эмиэ билиэхпитин сөп буолбут эбитчи. Аха, онтон эндоскопист хоотоххун да эн чоҕуна эбэтэр кыһыгыттаан уду. Быраастарбыт хастар даҕаны эндоскопистар. Оны ити эппитин курдук кыдьык манна хаалан көрдөрүнэллэрэ ордук. Тоҕо диэтэргин ити биирдэ Южный Корея бараһа дьон баран ити холобур повторно кыайан барбакка хаалаллар игинде. Онтон буолна бу манна эпэрээһэлээбит быраас бэйэтэ же видигинэн хөп Наар буоллар. билсэ Наар сылдьар, билсэ да? сылдьар. Наблюдениеҕа сылдьар буолар буоллаҕа дии. Ото урукку сылларга ити атын дойдуга баран эмтэммит буоллахтарына, билигин даҕаны оннук дьон бааллара буолуо буоллаҕа дьыбат да биһин бир бу элбэхтэ көстөр ыарыы буоллаҕа. Онтон билигин бу Family клиника баарын истэн элбэх киһи үөрбүтэ буолуо дии саныыбын сөп. Онуттан бэйэлэрин көрдөрүнэргэ санаммыттара буолуо. Хэпон өссө туох баарый бу биһиги клиникабытыгар? О, просто клиникаҕа баран дневнойга игин баран наһаа үчүгэй систиэмэ ылалаһытыахпын баҕардым дии. Олох комфортные условия под наблюдением быраастар, медсестра опытная, барыбааллар. Вот эти быраастар игин хантан ылаҕатый? Кинилэр олох хасардаттан хойукка диэри эһиэхэ үлэлииллэр игин да, эбэтэр атын-атынтан мандык хантан эргэрэлэр бараллар Ото наар үлэлиир быраастар эмиэ баар буоллахтара дии. А так где узкой ба специалисттар кинилэр аҕыйахтар буоллаҕа дии республикабытыгар олору биһиги ыҥыртыыр буоллахпыт дии. Сөп. Онтон дьэ эһи быраастар буоларгыт быһыытынан биһиги көрөөччүлэрбитигэр билигин биһиги бу араадьыйабытын, телевидениебитин наһаа элбэх киһи көрө уонна истэ олорор сөп. Холобура бу Family Clinic диэн клиника баарын оттон саҥа истибит да дьон баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Аха, тыа дьонуттан туох докумуон ирдииллэри дииллэр ити. Эмиэ бу олох хаста киһи эрийэн ыйытар. Ну, тыа дьонуттан диэн буолбакка, тиһин бир паспордаах кэлэллэрэ буолуо да? Паспордаах кэлэр буоллахтар дии. Аха, кини били төлөбүрүнэн бараллар, ол иһин ирдэнэр эти киһини идентифицируйдуур курдук паспор эрэ буоллаҕа дии. Эбэтэр паспордарын умнуп буоллахтарына билигин госуслуганан көрөллөр дии, холобура, документтерин. Уонна буоллаҕына туох чехнаатым. Били анализ диэн ыйыппыттара дии, уонна анализ ханнык анализ нааданы диэн ыйыппыттара дии. Ол эндоскопическое исследование барарга бар буолан онто, конечно, австралийскай антигены дьэ ордук. Маркер гепатита. Урукку маннык ханнык эрэ балыыһаҕа көрдөрө сылдьыбыт били били ЭКГ индиэбиккэ диэри да оннук маннык аппарааттарга түспүктэргитин игин ирдьэ кэлэргит ордук буолар дии. Это клинический минимум курдук буоллаҕа дии. Флюорография, РВ, яйцеглиз уонна маркер гепатита. Так, бу клиникаҕа ньиэрбэ кыбыллыытын эмтииллэр дуо диэбиттэр. Оннук бар да биһиэхэ? Биһиэхэ врач, невролог, нейрохирург бар. Кини буолана эмиэ аппаратынан эмтиир, ФТС аппаратынан электростимуляция диэн буолар. Тканевая, внутритканевая электростимуляция. Иҥнэни киллэрэн баран онон ток биэрэр. Ол ток биэрдэҕинэ ыарыыта ааһар. Но ол лечениени хас да күн барыан наада. Биир эрэ курс буолбат, минимум 5 игин барыан наада. Оттон упсанан ити дневной стационар диэн кэпсэтэ паттажы, онно биир күн сөп буолбат буоллаҕа дии. Син бир хастаҕына ол аччаабыта 3-5 хонук буолар буоллаҕа дии. Минимум 3 күн. Оптимально 5-7 күн. Ээ дии. То ол тугуттан индивидуально көрөн буолла дии, диагноһыттан, аналиһыттан көрөн быраас быһаарар. Дорооболоруҥ, Family Clinic телефонун баһаалыста хатылыаххыт дуо, куоттаран кэбистибит диэбиттэр. Чэрэ түлүпүөҥүн этэрэ 26. Петра Алексеева 11 нөмірі 422 88, 25 48 88, гастроцентр Федора Попова нөмірі 26 28 88. Онутан 2ГИС-ка баара буолуо дии. 2ГИС-ка бар. Аха, оны Family Clinic Екатерин сайка киирдэххитинэ баар. Чотон баҕа санааҕытын этэн кэбиһиҥ эрэ, Татьяна Валерьевна, сытан туран бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар туох баҕа санаалааххыный Саха сирин дьонугар? То бу Саха сирин дьонугар баҕарыам этэ доруобуйаны бастатан туран бэйэҕитин көрүнэ сылдьын. Бу дьиҥинэн наһаа үчүгэй туох арыллыбыт биһиэхэ центр уопсайынан кэлэн көрдөрүнүҥ. Бэйэҕит тустаах быраапкытынан туһаныҥ диэн буолар буоллаҕа диэн. Оннук көрдөрүнүөххэ наада, онуттан доруобуйаны эрдэттэн эмтиир үчүгэй буоллаҕа дии. Радик Алексеевич, ваше пожелание? Что могу пожелать, да? Ну, конечно, пациентам, ну, вообще населению, что сказать, ну, чтобы не боялись, да? Процедура вроде как, ну, конечно, неприятная, но в нашем центре можно пройти это все в немедикаментозном сне, расположиться можно в нашем стационаре. И, в принципе, не болели. Самый сүрүнэ диэн олох били эндоскопистан куттанымаҥ диэн да. Куттаналлар диэн этиги паттажа холбор ол хинити утутар иҥ буоллахпытчы хин бир ыарыылаах процедура буолар буоллаҕа. Онуттан Евгений Иннокентьевич энимиэттэн бу бэйэҥ коллегаларгар, дьоҥҥор баҕа санааҥ Саха сирин дьонугар. Куттанымаҥ, кэлиҥ, эмтэниҥ, көрдөрүҥ. Химир, допустим, төрдөн хастах дьоннор и выше, хеп, хылайы барыахтаахтар бу процедураны. Обязательно. ФГДС тени, хеп, эндоскопической. Ол туохта туга хуох, тем более, блин, туохтыбыт, утутабыт. Олон кэлиҥ, эмтэниҥ, көрдөрүҥ. Оттон ыалдьыбат туһуттан буолар буллаажы. Онна бу кыра оҕолору көрдөрөргө бу Family Clinic эмиэ олус туһалаахпытта. Эн бу оҕолордоох ийэлэргэ эмиэ туох диэн бэйэн баҕа оттон ыҥырыгын этериң буолар. То оҕолордоох ийэлэргэ эмиэ то бастатан туран махтанар буоллаам дии. Биһиэхэ уже программанан турар ийэлэргэ, төрөппүттэргэ, аҕаларга эмиэ болар буоллаа дии. Онна махтанан туран хаас келбитинен эмиэ эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, оҕолоргутугар болҕомтоҕутун ууруҥ, то уонна тускутугар туһаныҥ диэн буолар. Бу биэрииттэн истибиккитин. Тугар вопростаах буоллаххытына эрийэн кэлэн ыйыталаһыҥ, барытын эппиэттиибит. Мессенджердерга барыларгар баарбыт биһиги. Онон сибээстэһаат. Сибээстэһэбит ахан суруйуоххутун да сөп, эрийэн да ыйытыаххытын сөп. Бүгүн биһиэхэ күндү истээччилэрбит бу рекламнай биэрии буолла һэ. Ол курдук биһиги Family клиника кытта билистибит. Манна биһиэхэ бу ыалдьыттаатылар. Клиника сүрүн бырааһа Татьяна Валерьевна Слепцова, эмтиир чааска сэбиэдиссэйэ солбуйааччы Евгений Иннокентьевич Бурцев, онна эндоскопист быраас Радик Алексеевич Степанов. Чэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр, күндү истээччилэрбитигэр доруобуйаҕытын эрдэттэн көрүнүҥ, эрдэттэн эмтэниҥ, биһиги туспутугар буолбатах, ити барыта бэйэҕит туһугар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри, чэбдик биэри, Тэтим Саха радиота эһиэхэ үлэлиирин бука диэн умнумаҥ. Сахам сирин дьоно, дьоллоох буолуҥ, дьонноох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.